بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمه المتواترة وآياته المتكاثرة ومننه الغامرة. الصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه النجوم الزاهرة. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وعلومه في الدارين، آمين. رضي الله تعالى عنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات، أما بعد. Jemaah majelis rahimakumullah, mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah, dilimpahkan barakah Rasulullah hingga sempurna baiman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. قال صلى الله عليه وآله وسلم: لو يعلم الناس ما في رمضان من اليمن والبركة لتمنوا أن يكون حولا كاملا. انتهى الجواهر اللؤلؤية. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda di dalam sebuah hadis yang ada di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah halaman 57. "Lau ya'lamun nas," ujar Nabi, andaikan mengetahui oleh manusia, "ma fi Ramadan minal yumni wal barakah," kebaikan apa aja yang terkandung di dalam bulan Ramadan, baik itu keberkahannya atau kesempurnaannya atau kasih sayang Allahnya, tahu manusia di dalam bulan Ramadan, "latamannau ayyakuna haulan kamilan," maka niscaya manusia itu bercita-cita Ramadan itu haulan, satahunan, kamilan, sempurna. Jadi munnya tahu kebaikan nang sangat banyak diluruk Allah Ta'ala sebulanan Ramadan nang ini, manusia bercita-cita jangan sebulan puasa, tapi haulan, satahunan full mun kawa puasaan ja. Kanapa jadi handak satahunan puasa aja? Karena kebaikannya banyak banar, keberkahannya menyeraput. Beribadah itu nyaman luar biasa daripada sebelum Ramadan. 11 bulan sebelum masuk Ramadan ngalih beribadah. Handak sembahyang kadang-kadang banyak nang mahaur. Handak turun berjamaah napa-napakah kasibukan. Tang masuk Ramadan asa lain nyamannya, asa kawa banar beribadah. Berjamaah asa kawa. Balum lagi bawiridnya, bazikirnya dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala pulang. Dan kanyamanan-kanyamanan, kelezatan baamal tarasa selain di luar Ramadan. Iya nang badoa ta, nang tahu-tahunya, nang mengetahui, jangan sabulan, haulan kamilan. Ya Allah, lamun kawa Ramadan tu setahunan. Ini lamun tahu. Masalahnya ni kada tahu. Kada tahu kebaikan Ramadan tu gonol. Jadi pas masuk Ramadan hanyar sehari dua, sisa 28 hari hari raya ja. Handak lakas tuntung Ramadan. Menghitung hari raya dah. Padahal ujar Nabi, siapa nang baamal ibadah di bulan Ramadan, ganal banar manfaatnya. Di dalam kitab Nasaih Diniyah halaman 171, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Siapa aja nang bapuasa Ramadan, man isim nakirah, artinya umum, global, siapa aja nang puasa Ramadan, laki-laki kah, bini-bini kah orangnya, anum kah, tuha kah nang puasa deh. وقامه, selain puasa diisinya pulang baibadah, malamnya tarawih, bawirid, bazikir, istighfar, salawat, إيمانا واحتسابا, baibadahnya itu karena iman lawan ikhlas. غفر له ما تقدم من ذنبه, maka manfaatnya diampuni Allah dosa-dosanya nang tadahulu barataan. Habis kada badosa lagi. Meninggal saat itu ahli surga karena kada badosa. والإيمان هو التصديق بوعد الله. Iman itu, ujar sidin, adalah membenarkan lawan nang dijanjikan Allah Ta'ala. Bah urang nang baamal soleh, janji Allah Ta'ala surga, برحمتك, dengan rahmatnya. والاحتساب هو الإخلاص لله. Artinya ihtisab itu adalah ikhlas baamalnya, kadada karena manusia, kadada. Kadada ria, kadada. Kadada minta lihat, kadada. Kadada minta nilai lawan manusia, kadada minta puji, kadada. Bukan itu baibadah tadi. Lamun minta lihat, sayang banar, amal ibadah bisa hancur. Kawan tu baelang. Assalamualaikum, jar. Waalaikumsalam. Bakisahan lawas. Sampai johor, jar nang kawan tadi, kawa kah umpat ke WC? Kawa ai, jar. Lalu baudu, handak sembahyang nih. Anu, kawa kah minjam sajadah? Ujar nang laki tadi, nyuruh nang bini, ambilakan yang sajadah. Diambilakan nang bini, lain, jangan sajadah itu, sajadah nang 10 kali tulak haji semalam. Nah, itu. Kanapa disambat 10 kalinya? Lalu diunjuk lawan kawan tadi, nah, ni, artinya sajadah nang 10 kali tulak haji tadi. Ujar nang kawan nang ini rupanya wali. Alwel, alwel, alwel. Calaka pian, calaka pian. Karena nang 10 pian sambat tadi hancur semunyaan. Dikuya masalahnya, ditampaiakan, dipadahakan lawan urang nang kada tahu, kanapa dikuya? Tujuan menguyanya napa? Han sama ta, dikiau kurang ngaran sebuting. Inya ngaran patuh dikiau Suanang-Suanang aja. Tulak bahaji, lalu tatinggal urang mengiau pahajinya. Oh, Suanang, jar urang, kada cangang-cangang. Parak sudah setengah hapal, jar buhannya pian tatinggal sebuting. Sidin dapat pangkat hanyar wahini. Ada hak. Nah, itu. Oh, jar nang kiau tadi. Oh, Pak Haji Suanang, langsung hoh, jar. Nah, itu. Mbah dibuati haknya tadi langsung aja. Itu ngarannya dikiau karena hak ngarannya. Untung sabigi, jakanya dua, haha. Lamun niatnya baamal karena handak minta puji lawan makhluk, rugi banar. Ya, nang panyakit berbahaya itu nang di dalam hati. Lamun panyakit luar, satumat aja imbahnya meninggal, ampihan dah, kada manyandang di akhirat. Selama hidup aja, jantung, imbah meninggal, habis sidin merasakan sakit, paru-paru, kanker, habis, imbah meninggal kada lagi. Tapi lamun urang beisi panyakit hati, ria, ujub, takabur, sum'ah dan segalanya, meninggal, ka akhirat menyandang. Imbah disidang oleh Allah Ta'ala, jar malaikat nang ini menyeraput penyakit hatinya, ya nang ditimbai ta, ka dalam api nang sangat panas. Amal ibadahnya ditolak, wal iyadzubillah, summa na'udzubillah. Dan jadi urang nang baamal di bulan Ramadan, ujar Nabi, diampuni semunyaan dosa-dosanya nang tadahulu, diampuni. Bahkan urang nang mamuliakan Ramadan aja untung banar. Urang tah mamuliakan bulan Ramadan, padahal kada muslim, kada, cuma mamuliakan. Urang Majusi, ibnahu ya'kulu fi Ramadan, anaknya makan di tangah bihadratil muslimin, urang Islam puasaan, nang anak Majusi tadi inya makan. Nang abah managur, fadarabahu, dipukul nang abah. Ujar nang kuitan, lima la hafizta hurmatal muslimin fi Ramadan. Di Arab rupanya, karena nang abah bahasa Arab managur. Lima la hafizta hurmatal muslimin fi Ramadan. Nak, nak, kanapa pian kada menjaga urang Islam ni nah puasaan? Nyamannya pian makan. Artinya nah, rakup, rakup urang puasaan kalau kacar urang Islam. Famata fi dzalikal usbu'. Nang abah tadi imbah managur nang anak makan di tangah urang puasaan karena menghormati Ramadan, saminggu itu kada lawas meninggal. Nang abahnya tadi, nang Majusi, meninggal. Meninggalnya itu terjadi keanehan, meninggalnya matinya kada behinak. Munnya behinak tu kan hidup masih. Fara'ahu alimul bilad fil naum wa huwa fil jannah. Nah, imbah meninggal nang abah, urang nang alim di kampung itu bemimpi melihat abahnya tadi nang meninggal nang seminggu nang nagur anaknya nih. Wa huwa fil jannah. Oh, dalam surga pian lah jar. Kanapa jar dalam surga maka Majusi semalam? Takajut urang nang alim tadi. Alasta kunta majusiyan? Pian ni Majusi kada? Bala, ujar nang dilihatnya, inggih, samalam memang ulun di dalam agama Majusi, jarnya. Walakin lamma hadarat wafati. Nah, ini urang kada tahu. Pas sudah handak mati, waktu sakaratul maut nih, akramani Allah bil Islam. Sebelum meninggal, Allah memuliakan ulu, diucapakan di muntung tadi syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuma saksi kadada. Kadada nang melihat sidin basyahadat waktu itu. Lihtirami syahra Ramadan, karena jar sidin ulun tadi memuliakan akan bulan Ramadan nang nagur anak tadi. Itu ja. Karena memuliakan Ramadan, lalu ditagur anak makan di tengah urang puasaan. Karena itu ja Allah memberikan hadiah, lakasi be-Islam, lakasi. Lalu bersahadat, meninggal, masuk surga lah abahnya tadi. Han, sutil banar kebaikannya. Memuliakan bulan Ramadan, dapat hidayah urang Majusi tadi. Ini nang jar Abah Guru Sekumpul tu, masuk surga kada baamal. Imbahnya be-Islam, meninggal langsung surga. Habis kalau dosanya semunyaan, kadada lagi kesalahannya, nol, nang kaya urang hanyar masuk Islam, kaya apa? Surga langsung. Dahan lah kita semunyaan dibari Allah Ta'ala keberkatan Rasulullah dan ditolongi baamal ibadah maksimal di dalam bulan Ramadan. Karena urang nang puasaan di bulan Ramadan nang ini, surga aja rindu banar. Surga itu rindu lawan urang-urang nang di mana bapuasa di bulan Ramadan. Ada ampat nang dirindukan surga dalam kitab Durratun Nasihin ta. Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Surga itu ampat nang rindu. Nang pertama dirindukan surga itu talil Quran, talil Quran. Tali itu urang nang mambaca, isim fa'il. Talil Quran, orang nang mambaca Al-Quran. Lain talinya Quran pang, lain. Artinya urang nang mambaca Al-Quran dan bacaannya itu pakai tajwid. Nya ada jua nang baca tapi kada batajwid. Itu bedanya kena. Ujar Imam Nawawi, "Rubba talin lil Quran wal Quran yal'anuhu." Berapa banyak urang nang mangaji, nang baca Quran, tapi Quran itu kada mendatangkan manfaat, bukan mendatangkan rahmat, tapi mendatangkan bala. Kanapa mendatangkan bala? Karena bacaannya lepas dari aturan tajwid nang diatur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada batajwid bacaannya. Alif lam mim. Bacaannya nih. Dzalikal kitabu lar. Baandak di situ sidin komanya. Bular. Gitu. Dzalikal kitabu lar. Bulik nang picak gitu. Aturannya itu kan betakun, ini wakafnya apa artinya? Wakaf mu'annaqah kah? Wakaf apakah di sini, lazim kah? Ghairu lazim kah? Boleh kah di sini bagana? Belum lagi nang saktah, belum imalah. Ada aturan-aturannya tah. Alif lam ra. Belagu membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, jar nang bini. Ular. Takajut langsung. Kenapa jadi ada ular di Quran, jar nang bini tadi? Alif lam ra. Maka lagunya mantap. Ular. Digawil nang bini ai. Mulai bahari sampai ini kada pernah tabaca ular, jar nang bini. Tuh tulisannya, jar nang laki, ular. Alif lam ra sakalinya. Allah. Hanya kada balajar asal baca. Padahal ada kalau matnya, mat lazimnya ada, musakalnya apa, harfi kah, ilmi kah, ada aturan-aturannya tu nah. Sekian harakat, berapa alif panjangnya. Kada asal baca. Baadab pulang membaca Quran tuh. Bameja tuh membaca. Lamun batangan kalau kalapasan, bulan puasa ini lakas banar menguap. Kalau pina Qurannya gugur mun kada barehal tuh. Kada usah mengaji, duduk di majelisnya gin amalan lakas banar. Ulun ni jar alhamdulillah banar. Wahini kada kaya bahari ka majelis katuju. Kanapa garang jar? Guring lakas. Munnya di rumah ngalih mangguringakan pakai obat tu pang, tapi imbah dibawa ke majelis alhamdulillah tiga kali manguap sudah. Nang keempat ya nang bamimpi ta, nang kalima mimpi basah. Jadi nikmat jua tu lah ke majelis, tambah nikmat ngarannya sampai bamimpi ta. Jadi urang nang mangaji tadi baadab. Bila mambalik ta, bagamat mambalik Quran tu nah. Kada usah bacacap ka muntung, kada usah. Nya ada nang bacacap kaya mahitung duit tu nah. Lawan liur, rupanya kasat banar mambalik tu. Itu jangan, ujar Imam Nawawi, su'ul adab. Kanapa su'ul adab? Berikit Qurannya isuk kada kawa lagi dibalik. Belem lawan liur sorang. Liur urang puasa ni lain lawan liur kada puasa. Ada enzim napakah nang pina lem kastolnya tu berikit pada nang lain. Maka diurung samut imbahnya bakasnya di situ tu pulang. Nah, kurang adab lawan Quran. Mangajinya pun ujar Imam Nawawi jangan sambil manguap. Su'ul adab jua, kurang adab jua. Karena bila membaca Quran sambil manguap, huruf Qurannya salah, rusak bacaannya kena. Rusak bacaannya ta. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sambil manguap lalu ubah ai. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Nah, itu. Kan begonol huruf nang aturannya kada ke itu lalu ubah. Nah, itu ngarannya mangaji su'ul adab. Lalu berkah kada dapat karena sebab tadi taimbai manguap lawan bacaan. Harusnya manguap ja, tuntungakan habis-habis manguap. Selesai sudah, hanyar mangaji pulang sambung di mana tadi. Itu aturannya ta. Manguap pun Nabi melajari. Walau Nabi kada pernah manguap. seumur hidup Rasulullah kada pernah menguap, lam yatasa'ab abadan Rasulullah. Cuma Nabi mendidik dan mengajarkan lawan umat menguap tu kaya ini caranya, jar Rasulullah. Dalam kitab Akhlak lil Banin dah, juznya ada kalo, ampat buting kalo juznya tuh. Nah, ada di antara juz nang ini masalah Nabi melajari menguap. Bilanya handak menguap, tahani lawan tangan kiri nang zahirnya kah. Nah, ini zahir, ini butun. Putihnya ini butun, batin, nang ini zahir. Nah, tahani tangan kiri. Kada di sininya, tapi di sininya. Sekira lam yadkhul syaitan, jangan masuk syaitan ka dalam pam, ka dalam muntung urang nang menguap tadi. Biasanya kan ada nang kada handak manahani, artinya supaya puas lalu banganga menguap tadi. Bunyinya gin jar Nabi jangan dibunyiakan karena tasyabbuh yudhiku syaitan. Bunyi urang menguap itu bunyinya mirip lawan tertawanya syaitan. Jadi lamun kita handak tahu tertawa syaitan tu kaya apa, nang kaya urang menguap tu jar Nabi. Mirip. Cuma nang ngaran handak puas pang leh, kadang-kadang tuh disamburakan ka muha kawan tuh. Tuh. Jangan, kawa jangan. Kada dapat pahala sunnah kita. Karena bila kita manang kaya ini, dapat sunnah Nabi. Ingat lawan Nabi, mendidik dan melajari kaya itu. Ingat, oh, Nabi melajari. Jadi ta'alluq, tahubung lawan Rasulullah pulang tuh, tuh di antaranya urang nang adabul Quran tadi, menguap-menguap imbahnya. Hanyar baca. Jadi urang nang dirindukan oleh surga di antaranya talil Quran. Yang kedua adalah hafizul lisan, orang nang dirindukan surga, orang nang menjaga lidah. Menjaga lidahnya untuk memuliakan umat Nabi. Menjaga lidahnya kada merendahkan umat Nabi. Dibawa lidahnya untuk berzikir kepada Allah. Dibawa lidahnya untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad. Ia jaga lidahnya hanya untuk yang manfaat. Jirmuhu saghir, dalam kitab Penawar Hati. Bandanya halus lisan tadi, tapi ilal jannah, bisa membawa ke dalam surga, dan bisa waqa ilan nar, menjerumuskan seseorang tacabur ke dalam jurang nang panas, wal iyadzubillah, karena merendahkan orang, karena menggibah orang, karena kadzib wan namimah wal ghibah, karena dosa-dosa nang di lisan itu, lalu terjatuhlah ia ke dalam jurang nang panas. Akan tetapi orang yang menjaga lidahnya, maka ia dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kala semalam Sayyidah Hafsah bailang ke rumah Rasulullah. Sayyidah Hafsah ini awak randah. Jadi Sayyidah Hafsah tuh awak randah sidin. Imbahnya bulik Sayyidah Hafsah melihat Sayyidah Aisyah lawan Sayyidah Hafsah tadi bepender Sayyidah Aisyah. Ujar Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, Sayyidah Hafsah tu awak randah lah," jar sidin. Itu aja baucap Sayyidah Aisyah. Nah, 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 jar Nabi. Ditagur Rasulullah. Artinya stop, stop, jangan dipanjangakan. Ujar Nabi, kalimat yang engkau sebut, wahai Sayyidah Aisyah, randah atau endek jar bahasanya, dirandam kalimat sebuting tu ka lautan. Seluruh banyu nang ada di dunia nih, laut, buat sebuting kalimat endek tadi, maka ubah kada rasa banyu laut lagi. Karena baubah bau busuk sabanyu lautan berataan. Karena hanya kalimat gibah nang sebuting tadi, nang menyambat endek tu ja. Apalagi menyeraput. Han jar Nabi tu. Lalu itu iktibar pelajaran sebagai kita umat. Artinya jangan sampai lidah ini menyakiti min ummatin Nabi. Karena hakikatnya orang nang menyakiti umat Nabi sama dengan menyakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi orang nang mahimungi urang nang baiman, Utsman pun sama menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Doa gin takalang. Urang nang ada tah dosa muntung tu takalang doa, kada mau kabul. Nabi Musa minta hujan, sumbayang istisqa. 3 hari 3 malam kada hujan. Jar Nabi Musa, apa salah kami nih, kada hujan-hujan. Tuhuk dah. Doa apa aja dibaca sidin dah oleh Nabi Musa sampai bekiau, "Ya Allah, padahakan pang dosa kami ini apa. Jadi kami ini sudah 3 hari 3 malam. Kalau pang sehari bulikan, beribadah pulang. Ini sampai 3 hari kada sing bulikan." Jar Nabi Musa, dosa kami ini apa? Salah kami ini apa? Jar Allah Ta'ala, di rombongan pian nang badoa ini seikung takajal urang nang muntungnya nyambati urang. Itu nang maulah doa buhan pian kada kabul, jar Allah Ta'ala. Nah, jar Nabi Musa, tolong padahakan urangnya siapa, kami kaluarakan dari rombongan kami berdoa. Jar Allah Ta'ala, mun ulun kuya, ulun padahi urangnya, ulun pulang manggibah inya. Maka ulun nang melarang. Ilah, jar Nabi Musa, sami mawon paduai. Lalu akhirnya kada jadi. Batakun Nabi Musa, kaini ja nah, jar Allah Ta'ala, pian serombongan betaubat, minta ampun daripada dosa muntung. Lalu istighfar, astaghfirullah minal kadzib, astaghfirullah minal ghibah, astaghfirullah minan namimah, langsung hujan sing darasan, manggalarak langsung. Karena tadi otomatis bila semunyaan bataubat, tabuat nang seikung kada ketahuan tadi bataubat jua. Han takalang doa lawan Allah Ta'ala karena dosa muntung. Ada tah baurusan lawan makhluk masih. Jadi urang nang di mana dirindukan oleh surga adalah orang nang manjaga lidahnya. Mut'imil ji'an, yang ketiga dirindukan surga adalah orang nang mambari makan urang nang lapar. Surga rindu. Orang nang katuju mambari makani urang nang lapar. Lamun kita ada kalabihan, lamun kadada kada kawa jua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adakah Pak Haji, ulun sudah seharian semalaman kada makan sudah. Minta rela ja sidin. Ulun 3 hari dah kada makan jua. Bangat pada nang datang. Dikira tadi pacang menolongi, jar nang datang ini nasib pada sorang nang ini datangi. Namun sorang labihan, kawa saganggam kah baras misalnya tah, atau nang masaknya kah sudah, atau apa nang kita beisi, sekira-kira tabuat di dalam mut'imil ji'an. Nabi Ibrahim imbah mandangar nang ini, makan sidin bakawan terus Nabi Ibrahim. Jar Allah Ta'ala, Ibrahim, handakkah pahala nang gonolnya lebih afdal daripada membangun Ka'bah dan lebih afdal daripada 4000 rakaat sembahyang sunat? Oh, adakah, jar Nabi Ibrahim? Ada. Napa ya Allah? Bari makani urang nang lapar, jar Allah Ta'ala, lebih afdal daripada membangun Ka'bah dan 4000 rakaat sembahyang sunat. Bari makani sasuap urang nang lapar. Nah, sejak itu Nabi Ibrahim kada handak lagi makan sengorangan, bakawan tu pang mencari. Bila handak makan, cari kawan. Kada dapat, sepal bajalan. Kada dapat jua, dua pal, sampai ada kawan Nabi Ibrahim. Murahnya luar biasa. Bahkan Nabi Ibrahim menjamu manusia sampai hari kiamat. Ya Allah, ulun handak menjamu manusia saduniaan sampai hari kiamat. Jar Allah Ta'ala, umur pian tu kada sampai hari kiamat. Belum kiamat meninggal sudah, wafat. Ujar Nabi Ibrahim, bujur, ulun ini umur terbatas sekian ratus tahun ja, tapi pian maha kuasa segala-galanya, pasti pian sanggup. Bujur jua pang, jar Allah Ta'ala. Umurnya terbatas Nabi Ibrahim, tapi jar Nabi Ibrahim, Allah maha kuasa, pasti kawa. Nah, itu nang kada kawa lagi tu. Jibril, ambilakan kapur dalam surga. Julung lawan Nabi Ibrahim. Suruh naik ke Jabal Qubais. Ganii tiup kapur surga tadi. Lalu ya Jibril maambil di surga. Dibawa lawan Nabi Ibrahim. Naik ke Jabal Qubais, tiupakan ai. Tahambur seluruh dunia kapur surga tadi. Tarabang turun ke laut. Akhirnya diambil bubuhannya wahini jadi uyah, ya garam. Siapa nang kada makai garam? Samunyaan makai. Buhan paiwakan, buhan maulah nang wadi maginnya, buhan nang maulah sayur, baik nang Islam atau non muslim, tapakai uyah barataan. Bila sayur ja kada bauyah, ganyau kah? Iwak kada bauyah, kada nyaman pulang. Sampai nang sudah langkap menunya. Ada bahari ulama ngiau nang bini, "Ya zaujati, aina milih? Aina milih? Uyah mana? Uyah mana?" Diambilakan nang bini uyah, cacap sedikit. Makan, tuntung kena imbah makan, uyah pulang cacapannya. Awal uyah, akhir uyah, muqaddimah lawan penutupan. Di dalam kitab Tajul Muluk, dabbaknya cerdas, otaknya cerdas orang kayak itu. Asal secacap ja, jangan sawancuh. Dabbaknya tuh, IQ-nya tuh nah cerdas, yodiumnya tuh rupanya. Kan? Jadi kita barataan dijamu Nabi Ibrahim sampai hari kiamat orang makan barataan tak karena minta lawan Allah Ta'ala tadi handak menjamu manusia seduniaan, kabul. Karena ya Allah Ta'ala pian maha kuasa. Pemurahnya Nabi Ibrahim minta nang kaitu lawan Tuhan. Nah, kita kada kawa sedikit banyaknya rahat urang baelang, rahat tamu datang. Barang ai napakah nang disusurungi tah sasuai umur. Umur nang datang 70, wadai metik kaluarakan. Metik tu kan kada bagigi kalo, agar-agar. Nah, wadai nang lamah-lamah atau wadai metik. Jangan 70, surung kacang garuda. Nangis sidin melihat. Hanyar incang angin, ya nang tapaksa tak main bal. Main bal. Lumu-lumu luak sidin, lumu-lumu luak sidin. Ya nang kaluar tak ampat masuk, kaluar lapan. Nang ampat di dalam gugur. Sasuaiakan ai nang baelang. Ada ini pamalar. Rahatan maulah wadai. Lempeng ka. Langsung ai kawan datang baelang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bah iya. Iya nang nyimpani lempeng ka kapala tak. Dalam kupiah buatnya. Oh, langsung makanya bagundul. Panas, hanya basanga tu panas. "Waalaikumsalam." Bah, nya kawan garing ka situ. Kada aja. Panasan manyandang panas. Lilih minyaknya lempeng tadi. Kanapa jar kapala pian babanyu, bisul unda sako pacah jar. Pamalar tu ngalih, ngalih. Ujar surga, "Ana haramun ala kulli bakhilin." Pamalar itu kada kawa masuk ka dalamku, ujar surga, kada boleh masuk. Jadi urang nang dirindukan surga adalah orang nang pemurah, mut'imil ji'an, nang katuju mambari makan lawan urang nang lapar. Bah urang puasaan, nah, kada kawa sakotak atau sabungkus, sabigi barang. Ujar Nabi, "Walau bisyiqqi tamratin," walau sapanggal kurma. Kada kawa jua walau bijurmati ma'in, sateguk banyu putih. Dan samampu kita. Nang kaampat nang dirindukan surga, wasaimina fi syahri Ramadan, urang nang bapuasa, nang bujur puasanya di dalam bulan Ramadan. Mudahan kita dirindukan surga. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita, Allah selamatkan keluarga kita, Allah turunkan keberkahan di kampung kita, dan mudah-mudahan Allah berikan kita nikmat iman husnul khatimah, syafaat Sayyidina Rasulillah, bibarakati Rasulillah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Ta'ampun, halal, taradha, niyatil qabul. Al-Fatihah. Allahumma salli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ihdinas siratal mustaqim. إن الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في شهر رمضان. بارك لنا يا الله في شهر رمضان. اللهم بارك لنا يا الله في شهر رمضان. اللهم ارزقنا وإياهم أرزاقا حسية ومعنوية ظاهرية وباطنية بجاه خير البرية. صلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد بالفضل والحمد لله رب العالمين.